Jadi di video kali ini aku bakal bikin clear slime. Ya, ini ada white slime ya. Cream slime. Iya deh pokoknya itu. Dan sini aku bakal ngasih tahu contohnya kayak gimana. Tunggu ya. Ini contohnya. Ini tuh glossy banget. Ini tuh kalau dipegang tuh enak. Bahan pertama adalah ini. Ini adalah lem foam tuh. Yang ini. Yang di tempat ini ya. Terus clear glue, tapi kalian butuh tapi kalian butuh yang kecil aja. Sama ini. Ini tuh tempat. Ini sorry kotor karena tadi itu aku tuh lagi buat slime di sini. Terus Biore Lux yang sabun sama Biore. Terus ini tuh gom. Jadi langsung aja ya. Siapkan wadah dan masukkan lem foam 1 sendok aja. Oke, ini dia sudah di situ. Kita aduk dulu. Ya. Ini kita juga harus masukkan clear glue-nya. Ini dari Joko. Kita juga sendok saja. Ini kita kasih clear glue supaya glossy slime-nya. Habis itu kita harus kasih ini sedikit segini ya. Bentar ya. Nah, kalau di gom itu kan biasa ada tutupnya, kita cuma butuh setutup ini saja. Lalu aduk sampai merata. Jangan ada yang bisa, karena sayang nanti kalau bisa. Oh ya sorry, karena aku ini buat video pakai HP aku, nggak pakai kamera. Habis itu kita kasih ini Biore. Agak banyak ya. Dah, segini saja cukup. Habis itu kita aduk. Kita aduk terus. Ini habis dikasih Biore itu langsung jadi. Jadi biasanya kan kalau bikin slime itu gom yang terakhir, kali ini Biore. Tapi kalau pakai Biore yang aduknya agak lama. Ini nanti next video aku pengen buat slime blue slime, green slime atau antara green slime sama red slime. Sorry kalau misalnya berisik. Karena itu namanya. Karena itu ada keluarga aku di situ. Kita kasih Biore lagi. Kakak, bilang mama. Bagus. Kak, tante minta ya. Apa? Ini ada buah. Tunggu. Ada
ada 2. Nah, udah mau jadi kita ngasih biorenya itu harus lebih banyak. Sebentar ya, aku lewatin. Oke, ini udah mulai. Tapi harus kita tambahin biore sedikit lah. Dah, Kakak pulang, Holly pulang tante ya. aduk lagi. Ini udah agak mulai jadi ya. Tes tunggu. Oke, ini dia slime-nya. Asik, diskon gocap. Diskon gocap. Maaf, ada suara orang gila. Diskon gocap. Ini aku terlalu padat karena tadi aku kebanyakan ya biorenya. Karena kebanyakan kecap. Ah, udah jangan dengerin orang yang lagi ngomong gitu. Kebanyakan kecap, guys. Dan kebanyakan Royco. Oke guys, kebanyakan Royco guys. Jadi padat. Tapi ini sedikit stretchy.